Ара ший моттиг я укх дунен тӀа, са яр укхаза я. Хьа моттиг? Моттиг укхаза я. Яц. Хьа моттиг шунаш хьалхашка. Вале, е, вале. Знаменитый По и всё его окружение заговорили на ингушском языке. На премьеру анимации «Кунг-фу Панда» пришли десятки людей. Приключения неуклюжего, но отважного панды стали ещё захватывающе, когда слышишь родную речь. Премьерный показ собрал взрослых и детей, которые с нескрываемым восторгом встретили любимых героев на большом экране. Отдельные показы организованы в другое время и чисто для женщин. Задорный смех и бурные аплодисменты стали наивысшей наградой для всех, кто трудился над созданием ингушской версии «Кунг-фу Панды». Благодаря просмотру многие выучили и новые слова. Укхаза хьаваллалца, дий хьона, я думал, сайна гӀалгӀай мотт хов аьнна мотташ вар со. Но хӀанз цу фаьлгага хьадаьлча, дий хьона, сайна цхьаккха хӀама ца ховрг кхийттар со. Пхьар яхар, я щас спросил, из фу яхар да хац сона. Это мастер, оказывается. Из фаьлгаш дукхагӀа баьхача, вай мехка дикагӀа хургда аьнна хет сона. Со сай ухаргва лично. Мне очень сильно понравился фильм, потому что я смотрела много раз его на русском и сейчас впервые на ингушском. И мне очень сильно понравилось. Много было незнакомых слов? Ну, нет. Там чуть-чуть было их. Интересно дар, да. Удивился я. Прям понравился очень сильно. ГӀалгӀай меттала из хилара, да? Ага. ЧӀоагӀа хозар. Тха ингушский язык хьазар тхона. Хоза хийтар сона чӀоагӀа. Над этим проектом команда единомышленников работала целых полгода. Дубляж мультфильма — это кропотливый труд большой команды специалистов: переводчиков, актёров дубляжа, звукорежиссёров. Благодаря их таланту и профессионализму герои мультфильма заговорили яркими, живыми голосами, сохранив при этом юмор и эмоциональность оригинала. Переводом кинокартины занимался знаток ингушского языка Илез Матиев. Эггара хьалха бер кино хьахержад, тӀаккха цул тӀехьагӀа цун гӀалгӀай меттала таржам деш текст хьакийчъяь. Текст хьакийчъяьчул тӀехьагӀа нах хьа а тӀабийха, оазаш уж белгалйоахаш, малагӀа оаз малагӀча персонажа, малагӀа турпалхочоа пайдана хургья хьожаш, из болх баьб. Из болх йисте баьнначул тӀехьагӀа тӀаккха репетици яхаш бола болх баьб оаха. ТӀаккха цу хано, цу ерригача хано ши бутт ха дӀалаьцар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа запись еш ха дӀаяхай, цо цхьа бутт ха дӀалаьцар. Цул тӀехьагӀа звукорежиссёр вий, цо уж оазаш хӀара цу бер кино чу оаха фу даьд, духьал дийна сурт да, хӀама хьа ца хозаш. ТӀаккха вай оазаш я. Уж хьавӀашагӀъехка, цул тӀехьагӀа дӀахо да сигален оазаш, оалхазарий оазаш, гӀаьннаш дола таташ, дӀа лаьтта гӀолла водаш дола таташ, уж дерригаш юха керта хьаде дезаш хиларах дукха ха дӀалаьцай цо. Инициатором дубляжа является проект «Безликие». «Кунг-фу Панда» не единственный мультфильм, который переведён на родной язык благотворителями. В арсенале уже более 70 популярных картин. Такая работа открывает новые возможности для популяризации ингушского языка среди молодого поколения, а также становится ярким примером того, как мировые шедевры кино могут обретать новую жизнь благодаря профессионализму и любви к родному языку. Эггара тхона дика хеташ дарий, бакъ хеташ, оаха дукхагӀа низ дӀатӀабохийташ болаш дола хӀама да наьна мотт лорабар. ХӀана аьлча, наха мотт, бакъдар аьлча, тхо инвестораш болаш, шортта ахча долаш дац, вай къам дог лазаш долаш бола нах, цар ахча луш, иштта лорабеш ер проекташ, хӀанз ер фаьлг вай перевод яр, наха деш долаш дола новкъостал да. Из бахьанца къаьстта дакъа лоацаш болаш бола нахага, къахьегаш болаш бола нахага, вай наьна мотт лорабе нагахь долаш бола нахага баркал ала безам бар тха. Вай проект «Безликие» дукха направленех болх беш я, но наьна мотт эггара хьалха ба вайна латташ бар. Показы пройдут до 21 числа включительно. Проект «Безликие» в этом году готовит ещё два ярких премьерных показа. Творческая команда трудится над дубляжом таких мультфильмов, как «Ледниковый период» и «Пингвины Мадагаскара». Это большой вклад в сохранение и развитие родного языка. Зелимхан Калоев, Акрамат Досхоев, «Магас 24».